la botlhanong la lekgone ge ke go tamiša ke tsena ka kua ga sekhukhune ga phahla kore phahla tse ke tse dintšhi gomme motho wa gona mongwe o tla itlhalosa gore yena phahla e leng gore tswa go yona ke efe ke motho e leng gore ka nete bona o ka mmea le ditau a ke tsebe gore go tlo diragalang fao go ara ke tse dingwe tsa dikoša tša gagwe bona matlorotloro ke bolela ka sepedi sa mmino wa hip hop go tswa ka mogae ga sekhukhune ke mang ge se Malebu ba bangwe ba re Malebo ke go tswa go wena gore o mmitša bjang go nna ke Malebu e re ke mamogele dumela Tobela. ke go bose ge ke go bona o miemiela Nna ke phela ke miemiela especially ge ke le ka gagesho Yes, ka mo gape ke o ka gae. gae o sentse o ne o dula tlhengge ke gae. wow Yes. a re kwane ga phahla Yes. ge o sa kwešiše ga sekhukhune o ka tlhakatlhakana go na le ga phahla go na le ga phahla wena o tswa ga phahla Yes. tlhalosa gore phahla e ke efe ke tswa ga phahla ke tswa Sekhukhune district yes Nebo Circuit yeah ke tswa Makhurutamaga municipality ga phahla Mmakadikwe ya dikwa ka ya mo R579 okay next to Marishane and Masemola ga o ya Jane First yes ke ga phahla eo ke tswa go yona e seng tše di ga phahla tše dingtseng tše dingwe tše ke tše ntšhi okay yes a re nape re tsebe gore ga botse Malebu ke mang maina ga go la leng ka paseng a e leng gore rena ba bangwe re a tsebe re tseba Malebu re mo kwang ga opela fela re morate Malebu ke mpho wa ga Mokiri ka sefane yeah ke belegile ke goletse gona ga phahla okay yes also known as Malebu yes mpho o na le lapa re a tseba ra se gale mo re kole ba re wa nyala batho ba re Malebu mokete one wa bomogolo gampe Yes. ko re botse ka mokete wa ga gore o bile ka sebopego se sefe le le kgarebe le la go no re nna ke nyaka sogana le la go tumale you know mokete ola ke be ke o direla molekano wa ka le batswadi ba ka oh nnete ke eo okay nna ke ngwana mo Afrika ke be ke ipoditse gore ke tlo dira mokete o monnyane yeah wa go ntekana le family ya ka le ya gabo ra ikaparela mageswa le tše dingwe tša tsona yeah gomme batswadi ba mpotse ba re morwa wa bona ka mo lapeng re patela di-society ka mo dicoltrenke maupi and everything and re ya menyanyeng ya batho so wene o ka se tlo re botsa gore wene o nyaka o ria ntwana ka komikaneng ge e le gore wa shorta o tlogele o dio lesa o tsosolosha ka batho yes ge e le gore wa shorta o tlogele so even my wife a mpotsa re look le nna ke nyaka ka mokgo yeah ka bona gore no ya mpalela ge ile ka mokgo ke a ineela so nna bophelo ba ge ke phela I come from a place where we work hard for everything yeah jwale go o dira selo o swantse gore o dire dilo tša nnete ka gore ba phela ba go lebeletse ba re o tla kgona na jwale ka bona gore no mo ke ria go big goba go home yeah so ke ka fao ke dirilego mokete o mogologolo kudu okay yes magareng ga gago le yena ke mangwa mahlatse ke wena o leng mahlatse go hwetša mosadi ba kena le mahlatse go hwetša monna ke nna ke le go mahlatse go hwetša mosadi wow ke mmethela matsogo mosadi wa tsebore ka nete o mahlatse kudu mosadi ola ke mo hweditše ka 2003 ka ga grade 8 yo e be re sa tsebe gore re dirang yeah mara ra no ria tsone tšeo re sa tsebe gore ke eng until gona jwale I think it's about over 17-18 years now so ka nako yo ke be ntše ke ya godimo lefase ke beile marogo ka mo diropeng Yeah. ke bisi lebeletše kua ke re one day re tlo ba gabotse and ke tlo go dira kgošigadi wow o ile a ntshepa le ka nako e re godile re dula ka moka dilo di sa sepele gabotse even when our first born came ke sela le tše dingwe o be a le gona ka nako tše dingwe ke yena ba a ya mošomong nna ke dutse ka go sena microphone gig go sena se go sena gig go sena selo go na le vision eish fela so wa bona gore ke nna o mahlatse ao mahlatse ka nnete Yes. ka baka la gore go ka dula fela le microphone le ponelopele gantši ba re ponelopele ga e be borotho tafoleng e bobe ya ka kgopolong fela gomme yena o ba kgona go tswa bjale ka mosadi a boya le tša boyang le tsona Ka a nnete. tswela pele go go hlompha re o ke tlhogo ya lapa laka yes wow o ke monna wa pedi rep mminong wa tsena bjang napile minong ke no gola ke rata mmino gomme e la ya gore nka ba ra mmino a senke ka e bona okay mara because ke godile ke rata mmino be re na le di-lyric book and stuff so ke ile ge ke tloga gae ke tla Gauteng ka morago ga Marematlou okay
re tlo tšwetša dithuto pele re nyaka le mešomonyana ke beile go ne le ka nako ngwe ke ile ka ikhwetša ke na le nako e ntšhi go nna ka re mare nka dirang ka nako e ka gopola gore no ke ne le lerato le legolo la mmino ne ka nako la di-lyric book ke be ke di kgona koša tsela tša bo mamang le bo mamang kganthe wa ke sa leke ka ria yaka ke nyaka go bona something ya ebile ka ngwaga 2012 okay ka leka ka ithuta computer mola ka ria di-instrumental ke opela ka bona ka 2015 ka e bona ka re no a hlengo ka re ke swerenyana yeah e re ke ntšhe koša mathomo okay ka ntšha koša mathomo nna ke no go košelela Thobela FM wow ka re okay mosente o ka re ya bereka yes no ke tlo swanela gore ke gatea ka mafelelong okay ke accelerate and then ke bone gore e tlo nkiša kae ge mengwaga e ya it was not easy mara ge mengwaga e ya ke a bona gore no o ka re go ne tšwelopele go ne lesedi kua pele ke ka fao ka go bea maatla gore no ntho e ga e sa le hobby fela e ka ba kgwebo go bile bjang lona letšatši le boikokoša gago ya mathomo ko Thobela FM yo a ke se nna motho le go bina mara ke ile ka bina tšatši leo ga nke be le gore a wa dula fase a wa iketla ga botsebe ke tla re binele fela e nka kgopelang gore re opelele yona košeo o ikweleng o reng go boitsheleditše eno re opela yona gannyane o re tsopolele yona košaela be ba e bitša gore ke where I'm from a ke sa e kgona o kgona gona bjale ditao kgona bophelo betha yeo e kgonang reko ke no kgorometša gomme pele ga ka ke lebotong ka se boele morago mo ke tšwago ke molete ka mathoko ke mollo ke a hlabeletša la se kwa sello na ga ke rothe dinala ke seroto le dinaka ke a letša ga ke dulele diatla ke nyako tsoma jaaka ga ke rate tša mahala ke nyaka go itirela ga ke rate go fiwa ke tla tia ke tla udubanya ke tla pudufala le mbuleleng ditsela ke tla galokana wow dikoša tša gago ke ko ka re o opela ka selo se o se kwešišang ga botse koša yone o fetšang go opela gona pele ke ya kwa gore go na le se o bolelang ka sona go tšwa go Malebu ke tše difeng tše e leng gore o rile go dutše fase wa re bo ke bophelo baka e re ke bo tšweletše ka mokgwa wa mmino ke na le koša nngwe ba re ke Ditseba e tšwele ka mo albumong ya ka ya 2021 e be le koša e leng gore e kgauswi le nna ebile ke be ke bolela ka nna yes go na le koša e nngwe ya ka e le go ka mogare ga album ya ngwago ba bitša gore ke ka le lengwe la matšatši e nngwe ba re ke Thapelo ke moo ke bolelago ka nna e nngwe ya mafelelo ke Mpho yaka ke dikoša tše le gore di bolela ka nna yes ke botša batho se ke se kwang ka pelong le seo ke le go sona wa tseba gore batho ba na le di-therapy le engeng and stuff like that jwale nna ke na le gore ge ke dutse ke re no ka mokgong ka go express myself ka bolela le batho baka nka šomiša mmino wa ka so dikoša tše ke tšone tše e leng gore di bolela ka nna goba di bolela le nna okay go ke tšweletša ka mokgwa wa mmino go fetotše bjang goba go kaonafaditše bjang bophelo ba gago o fetotše bophelo jwa ka go tsenelela ke gore nka re ge nka be se mmino ga ke tsebe gore nka be ke le kae ke dira eng sekolo ke tsene ga nke ke bolela ka sekolo ka matšatši a mantši ka lebaka la gore tertiary ke a tšwa ke dirile di-course tše few gomme ga se nke ka fetša mo gongwe e be le mathata a ditšhalete le tše dingwe mara ga gone mo ke feditšego so that's why ke sa bolele ka sekolo ka nako tše dintši mmino kona e le go gore ke ile ka re ge ke o swara ka matsogo a mabedi ka ba le tshepo le batho ba gešo bankemanokeng jalo ka hlompha batho ka leboga batho ka be ka ba tshepiša gore ke tlo le emela ba mpha lerato ba mpha le hlompho le ge le gore ga se ka moka ka se rate ke batho ka moka o se tšhalete jwale ke mmino o e leng gore o fetošitše bophelo jwa ka selo se sengwe le se sengwe se ke nago le sona le lapa la ka le bana ba ka ba godile ba le ba bakang ke ba fepile ka mašheleng a microphone košaši ya ditau koša ye go o opela goba go o ithoma o e tlhama pele ga go tlo e opela go tlileng kgopolong ya gago
ka nako ela ke ntšha ko shaela Mm. ke be sa le gona ke sa tswa go fihla in the industry Okay. ola le ola ke ge ba thoma go mpona go ba go nkwa jwale ba mpha lerato Mhm. jwale ke go na le batho ba ke ba hweditseng ka mo industry Yeah. yona e ya hip hop ebile ya Sepedi Mm. jwale ba ile ba ba le lehufa Yeah. gore gantsi jwale o ke mang o tswa O kae tsupologa kae ga o no tswelela so Mm. ba ile ba thoma dikgaruru le tše dingwe ga se nna motho wa dilo tša mogotong Okay. ge ke dira košaele ya ditau ka lebaka la gore nna ke gotse ka hlompho ke tswa ka lapeng la hlompho Mm. ke be ke bolela le bona ba ke fetšago go ba mentiona gore ge le botšeng mo Yeah. ke a le hlompha ga ke le bona ga ke bone diphuthi le diphukušo ke bona ditau Yeah. mare jwale nna le nna ke tau ene ge ba ka mpea le lena le tlo ba ka mojako se go nnane ge ba ka mpea le lena le tlo ba ka mojako Okay. ke seo bego ke mmolaetša o bego ko fetiša go bona A o dimo go nkopela. ditau a ke sa e kgona Ona mantse o fetšang go a bolela o ka no ke ya gago ka no itswa ka mogonyaka ka tla re ke ditau remix e re ke a elela noke e kgolo ke lepelle ke bohlokwa re kgonyeng ke selepe ka mafoko ke a thelela nke se retse hip hop nka e belega nna ke pere wow so ke be ke ba botša gore ntwe e nka sempalele ene go tloga fa go fihla gona jwale ke sa leka gore ke sekebe ka tlogela seo ke swerego ene se a nšomela jwalo ke ka fao ke nago le lena le gono ba tseba malebu re na le gore nako le nako re kgopele modimo gore a re fe tsotlhe tse re di tlhokang ka baka la gore ke ena tsebang gore re tlhoka eng a re time boikgantšho le boikgogomošo seo se ka ba sera eng mo go wena ka baka la gore ka nnete ka mokgwa o bolelang go fitlha batho ba iputša gore ke mang o nyakang o ka re o tlo tšea se bona ba beng ba se dira go batho ba e leng gore ba tletše ka mage ge kudu ge modimo a ba fa tše e leng gore ke tša bona o ka reng wa bona bophelo re bofilwe yeah a se ra ipopa ke sa mathomo le gore re be gona mo nako e re leng go yona gona jwale mo a se ya rena okay bona o re adimileng o tlo itšea ka nako ya gago yeah ke ka fao bona ka matšatši re bona re tsena dikotsing malwetšing leng gomme re no boa re sa le gona mara ba bangwe ba palelwa e be le nako ya bona bophelo bo a se jwa rena ga gona le selo se e le go sa rena ke ka fao re tlo go tlogela selo se sengwe le se sengwe se le go mo jwale ga go le motho o phela o fiwa ke hlompho ke lerato go bakeng o swanela ko gore le wena o di buše yeah o hlomphe batho bao o ba rate ge nna ke sa rate ke motho ke tlo kgona go fihlelela jwang ditoro tšaka ke le rammino okay ke swanela ko gore ke rate batho le nna ke be ke ba hlompe gore le bona ba nthate ba nhlompe ene ge ba direga mokgong ke borotho jwa bana baka yeah yeah jwale wena you are of the people mara gomme wene ga o ba hlompe ebile wa ikgogomoša go bona ene se sengwe se dirago ke di-artist tša borena matšatšing a bologono e leng gore ya ntšhoša ke gore o na le ba ba sa dumeleng gore seo ba le go sona ke ka baka la batho yeah ka nnete ene ke a makatšega gore kgante mara bona ba e bone jwang o swanela ko gore ga o le motho o ikiše ka fase okay o hloke go ikgogomoša o tla bona o tla fihla mo yago le ge o ka re o namella o ya godimo wa namela ka go phaphatha matsogo o leboga ge ba go kuketša ke a go tshepiša kgadi gore ka le la matšatši go ka thelela wawa o ka se tlo go bala ba tlo go batho ba go tle go kama mo ba go beya mo ba go kama mo ba go beya mo so ke ka mokgwa o nna ke phela go bophelo jwaka okay ke ipotša gore mo bophelong bja gago leetong la gago ke o dula go gola le la mmino go na le nako e gopolang o bile wa dula o nnoši wa ntšha meogo gona e be le meogo ya eng seo se ntiragaletše gomme se ntiragaletše dibekenyana tše tša go feta okay ke be ke na le batho ba babedi mo bophelong jwaka ba e leng gore be le badimo ba ka bao ba phelago ke bomakgolo ake okay mmele ga tate le mmele ga mme ba basadi
ba phedile ke phedile le bona ba ngodisitše ke a ba tseba Mm. go ne le dilo tše e leng gore ba sala ba mpotša gore ke di dire ene ke swanetse go di dira ka nako ba sa phela Mhm. ba mpoditše gore ke swanetse go di dira ene ke be ke leka ke šoma ka maatla ke leka go pala gomme ke sa fele maatla ke leka e bona ba mpotša ba tlo Mhm. gore ba gona Yeah. ba sepetše ba ile go ya batho Mm. dilo tšela ka moka ba mpoditšeng gore ke swanetse gore ke di fihlele Mm. le gore ke di lwele ke di fihletše Okay. jale ke ino re ka le lena matšatši ke otlela monagano wa ka wane gore Mm. wa ba gopola Yeah. so ge ke ba gopola ka gopola gore gape ke be ke ne le mošomo o bo ke santse gore ke o dire Mm. ene ke boditšwe ene ka nnete ke o dirile Yeah. so ka re ge ke ba gopola ka ba le meokgo e le thabo Mm. gore no ka nnete mangeloi a gona Wow. ka nnete mangeloi a gona ene nnaka ke a tseba Mhm. Ebile o ba diretše ka moka ba beng ba go laetše gore o di dire. Okay, ke nyaka go tseba gore go batho ba e leng gore ba nyaka go go latela batho ba ratang mmino wa gago ba o hwetša bjang go dikgokaganyo tša leago. le ge ke tswa magaeng ke ria dilo go ya ka molao social media tša leago Yeah. ke gona ka Facebook, Twitter, Instagram ke Malibu SA Yeah. ka moka ga tšona Malibu e ngwadiwa MALEBOO ke Malebo ya o je pedi Malebo ya o je pedi a ke re ba gapeletša ba re ke nna Malebo Yeah. ke Malibu so ke hwetšagala gona fao ka moka and then for bookings and inquiries ke management at malibu.co.za ke email address management@malibu.co.za ke na le website ya www.malibu.co.za yes ke eng se e leng gore o nyaka gore batho ba se tsebe ka mmino wa gago se e leng gore a batse kore o rile go fetša go bolela mangelo e ka kwiša gore bokgoni bo gore gore re a boka gore medio ya bona bo tswa kae go na le ba e leng gore ba tseba gore ge e le gore ke dumela go mangelo ya gešo ke bona ba mphantše ke nang natso ke dumelang gore ke bona ba go feeling re a tseba gore modimo gona gore fatše ka moka fela ke bona ka re medio ya gago e letše mola mangelong ya geno ke gona ba reng tše ngwana rena re a go fa tše re tla kgona re go fa tše emanyana ka tšona segwera sa gago le bona ba le gona goba ba sa le gona lefaseng ke sa mohutama ke phela le bona ebile ke phela ka bona wow ge ke gakanega ke ya ka mafuri ka bolela le bona ge ke hlotše seo ke bego ke se lwela ke ya ka mafuri ka ba leboga yeah ge go na le seo ke se nyakang ke se šomelang ke ya go bona ka re no mphe maatla ba mpha maatla okay mmino wa ka ona kwa go hlohleletša le bona ke gopola gore ke se ba le go motlotlo ka sona ka mmino wa ka yeah mmino wa ka kwa go hlohleletša ene ebile ke lemogile gore o ya šoma ke lemogile gore e ya šoma ke be ke bolelela le buto mongwe wa ka mo ntle pele ke tsena ka mo a re o ile a bona mola go tša leago monno mongwe wa beile mola a re yena ke lesole yeah a re ka nako tše dintši ge ba šetše ba ya ntweng nako e ba le kua nageng be ba letšetša ditau o ba letšetša ditau pele ba e tšwa bjale wa mputša gore o teko bjang ka tabeo kore look ke seo ke dirago mmino for sona seo go hlohleletša batho le go ba fa tshepo le maatla so ge ke bona ebile ke ekwa dilo tša mogutong go nna ke re no mošomo wa ka wa diragala wow o go na le thaka e saese e leng gore e tsena ka gare ga industry e ba tsenela go tuma ba tsenela tšhelete ba feletša ba išomiša bošaedi o ka reng go bolela le bona selo se talente e ya mmino ka ge ke boletše ka re re ilo ntho engwe le ngwe re a e fiwa yeah ga o filwe o tshwanela ke gore o šomiše talente ya gago ka tsela ya maleba ge o sa e hlokomele ebile o e šomiša bošaedi o tlo e loser okay o tlo e loser ke seng ka go ba botša sona wow ga o sepela o tsama o dira mmino o re wa ka batho goba o dira o opela ka dilo tša go se tsebalege o sasa o tla no bona batho ba go file magetla ore ba go hloile gante purpose ya gago bese go tlo no rasa le go no roga batho yeah o bo tshwanela ke gore o fetiše molaetša o itseng ka mmino
okay a re lebelele gore ra tseba gore mmino ko le iphedišang ka ona ke bolela ka ona bjalo ka Malebu le diopedi tše dingwe ke a tseba gore o ka se ba bolelele ka baka la ra o tsebe dipheto tše ba di tšeang ka mmino wa bona le bokamoso bja bona e fela re ka bona Malebu a e ba le di-bookings tše tharo tše nne ka letšatši le le tee mafelong a go fapafapana le a lapa ba bangwe ba feleletša ba šomiša diokobatši ka baka la gore ba nyaka gore di ba fe maatla nko bolele le baswa ba e leng gore ba ka re ga mmino gomme ba ketimišitše tšhelete ba lebala ka bophelo ba bona le lephelo la bona taba yeo e kuša bohloko ka gore ka letšatši re kwa ka dikotsi tša tseleng le tše dingwe wa bona kgadine ge o le ra mmino wa le mmino o dira mmino ge o ka bona ba go nyaka mafelong a mahlano ka letšatši le le teng o swanetše gore o thome go tseba gore ke bohlokwa akere go le bohlokwa o swaneletše ke gore o emiše your pricing o ebie mo itseng gore o ye go attenda tše pedi goba tše tharo fela o reache that target e seng gore o thethe mo digiging tše lesome for go dira 10 ranta wa bona ga o bona gore brand ya gago e godile le wena gola le yona ke seo ke se bonego ka nna nna ga se ka mehla o ka mpona ke le mola le ge le gore ka nnete mmino wa change batho ba na le di-new preferences and everything mara nna o ka se mpone mola because ge motho wa nyaka ke mo ja gore morwa ore o mo ka nna ke nyaka so ke a tsore ge ke ile kua ke buile ke gabotse ka mokgwa ke a itlhokomela ka baka la gore maphelo a rena ga e sa le a rena o ka bona o shetse o fetile mengwaga e meitseng ga o sa iphelela o fetile mengwagela ya go ba le nne le lefela nne ke ntši ga botse go ka no bona o shetse o le motswadi mo bophelong o tse gore ga o sa tephelela no matter gore ke mengwaga e mefeng o ka bona o le motswadi bophelo ba gago ga e sa le jwa gago ga o sana le freedom o santse gore o itlhokomele o lebelele ka morago gore o dirang ga o direng so le bile o swanetse gore o te tlhokomele because ke for those balo o ba tlišitšeng mo lefaseng ke na le dikoša tše mmalwa tše ke dumeng o ka re ka nkopelela tšona fela ka re o ipotse gore o tlo re ye ke e lebetše ke tlo no go tšhabela ka mokgwa ke a tseba re ke mokgwa o šomišang go ntšhabela a ke tswa fa gore o nkopelele ya pula ka re pula e nele pula e nele rena ba bangwe mo re dulang gona a bila go sa sepelega ka baka la pula re duma o ka re modimo ikhutšiše motho a boletša re modimo ile a mo tshwenya le nyaka pula ge ena le ra ikhutšiše go a fiša le re go a fiša le nyaka go tonya a re sa tseba gore re nyakang ge modimo ke ba a dula mo le mmona ka sebele a ke tsebe gore beletla ba le mosoko tša ga kakang e fela ke no dima gore o re tswalele ka e mafelelo pula nka se opele pula ke nyaka o lwa le batho a re košaela ya pula sensetla ge ena wa re no ke monnola ga phahla o thomile ya bona monnola ga phahla wa bona pula ena e khutšenyana ka nnete bjale monnola ga tšwa eme le ge e le gore batho ba gešo ke lemogile gore ba nthata ba lela ka yona pula gomme di-results ge di tšwa beke ya go feta di bontšhitše gore pula ke koša yaka e leng gore ba e streamile go feta tše ka moka ga tšona yes bjale nka se opele nka se nešeng pula la tseba gore ke a e neša so le re lenyaka efe o se ka e opela koše o e fela re bolela mantšu a yona re botse gore gabotse ge o e thomo bo naganneng ke be ke gopola ka success re gopela pula ke nyaka go bona le tšešo di fula pula ele ke e bolelang ke bolela ka success bolela ka tšhalete yes ke bolela ka di-greener pastures pula yeo a ene ge re tsena ka gare ga 2026 be dipula tša matlhogonolo ba ba nyakang mašeleng modimo a bafe ba ba nyakang mešomo modimo a bafe ba ba nyakang malapa a bafe ba ba nyakang masea a bafe pula nna re emišeng ka masea wena emiša ka lesea go na le ba bangwe ba e leng gore ba ba nyaka tlhamalepu o na le makae masea tlala ke ntšhi mo lefaseng o na le makae ke na le masogana mabedi a gešo o mongwe o na le mengwaga lesomepedi o mongwe o na le mengwaga šupang ke masogana o emišitše no o ka re ke gabotse
ba ra re misheng ka masea banna ba bantši ba butša gore o na le bana ba kae o mongwe a ka rawe ke na le ba babedi ba ke ba tsebang a ke tse ba reng ba na le go araba ka yona tsela ewe fela wena o na le masogana mabedi ba tseba gore ba na le makoko ya ga o swana le nna o itseba bile o itshepa o tseba gore ga o na makoko o bolela o kukile magetla okay ke na le masogana a mabedi a babina noko ke fetša moo ra ba leboga babina noko malebo ke dimo ka ro ka itheta so re nape re tswena le wena o dimo go tswa ka sereto apo ka se gone go opela ka bothaga bo bokaka wa ja ka segageno ka baka la gore wena o betha kore betha hip hop engwe ka spedi tlhe monna nko ithete reko nna ke nna ngwato ke nna nkokomana matiba ke nna nthokolo ke letlapa la lolo ke nna wa bo sekwata-kwatiša motho botlakala wow sekwati se dula le ngwanana ntlong le mano wa go ja tata go ngwanana yeah ke mopedi wa mmamotlo a noko maena segalagala sa marumo nna ga gešo mo ke tswago ga re ile go hwa re ile go fenywa okay senya ke le go tshwana le sa gešo ganyane ko mafelelong ke a leboga ke malebu ke malebu ka mokgweleng re ipsine le ena ka gona letšatšing la le kgone o kwele gore go monyaka e ka ba ile gore o nyaka go mmolediša monyaka di-bookings o nyaka gore a tlo dira gore mokete wa gago bo mokaone-kaone o mo hwetša kae mošale morago matlakaleng ka moka a dikgokaganyo tša leago ke ipsine go bolešana le wena tle ke a leboga go leboga nna kgadi le ka moso ke a leboga tle a re ipsineng re tsene ngwagong o moswa ka lethabo le tšhelete tlhabane a yeo yona bona ke a e bolelela tšhelete ke ka mokgweleng gore re tswa ka gona nna ke mankoko baby tsheletšo tsa go le lerato la gago di ntira se ke leng sona go fitlhela re tlo kopana gape la botlhanong le letlang tata